Dwi mor falch bod yr aroliadau drosodd o'r diwedd. Dwi mor falch mod i wedi gorffa mis cyfan o bwysa a straen a phryder. A dwi'n edrych ymlaen as gael noson dda gwsg o'r diwedd. Heb reddwydio am ddyddiadau hanesyddol, hafaliadau maths a sut i gyfiau ber Ffrangeg. Fydde am stopio meddwl am bopeth. Fydde am stopio meddwl am beth allan ni fod wedi sgwennu ym hyn munud dwytha'r arholiad hanes na. Sut gwnes i smonach o'r cwestiwn maths dwytha na. A fwy na phopeth, dwi'n ofni beth sydd i ddod nesa. Pa brifysgol, pa swydd. Fydde'n gwneud rhywbeth dwi'n mwynhau dramor. Neu'n gwneud rhywbeth dwi'n cysau adra. Rwan fydrem cysgu to. Mae rhai o'n ffrindiau'n dweud bod nhw'n teimlo'r un peth hefyd. Fydrem helpu o'n teimlo chydig yn unig yn y broses. Ond y gwir ydy na ddylid gadael i un canlyniad o'r holiad o'r chymyn beth i am wneud am weddill dy fywyd. Wrth fod yn benderfynol fedrith dy heiadau ddod y reality. Mae wir fod canlyniadau ar holiadau'n gallu dy helpu gyflawni gol, ond paid a gadael i hyn ddiffinio dy fywyd i. Yn y pen draw, ti byth yn gwybod pa mor dda ti wedi gwneud y wirioneddol nes i ti gael y canlyniadau. Mae'n haf, mae well anghofio am y peth, yn chydig o ddeia. Mae'n amser i gael allan a gwneud rhywbeth ti'n ei garu, bo hynny'n mynd i gyngerdd neu'n darllen llyfr. Ac os wyt ti'n dal i boeni, mae'n lawar o sefydliadau fedrith helpu. Felly bai gadael i aroliadau benderfynu pwy wyt ti. Gna beth ti eisiau wneud wrth benderfynu pwy ti eisiau bod.